Aji bi narukhi kene ami la video te welcome back kuri ase. Kiman jon para ami ke support kuri thaki ase, Isor para hi apni khan sob manu lo blessing dangor kuri dibi de koi kene moi la video te, notun video te moi welcome back kuri ase. Kiman jon para ami la mistri la kam te support kuri ase, aro kiman jon ami la customer kuri ase, aro kiman jon moi la viewers kuri ase, Isor para apni khan sob manu lo blessing dangor kuri dibi. Kiman jon para ami la hath para etu ami la kam tu hoile dispatch kuri dise. Jai kene pongcha la tu apni khan pongchi kene thakise koile, apni khan la comments te morom para ami khan la saman tu pongchise de koi kene etu la video te likhi dibole mon ase. Saman pai kene ami la video sai thaka khan etu sob manu logote request kuri ase. District alag alag aro state alag te bi moi ke comments kuri kena ase aro through call bi kuri kena ase. Kunba tu hoile Arunachal te pra bi koi kena ase. Hoile bi ami khan iman dur te tu pongchabole naparibo. Hoile bi apni khan pra support kura karne, apni khan support kuri thaka karne bishi khushi pai ase. Hoi, tai pra koi ase, etu ami kinya hoile bi lagi ase, kinya hobo na, kinya hoine pongchai dibo na, koi na koi ase. Hoile bi iman dur te ase, ami khan bi napare. Tai ke Arunachal pra duijon pra order kurise, hoile bi napongchile bi apni khan upai nai, apni khan bishi dur hoa karne napongchile bi video te apni khan support kuri thaka karne bishi khushi pai ase de koine, especially etu dusra state te pra ami lo support kuri thaka khan lo ami khushi pai janai di ase. Aro kiman jon pra etia order kuri kena ase, order kuri kena napongchi kena thakia khan morom pra apni khan pra update kuri thakibi. Ami koi kena asole moi ke pongcha nai koi kena order kuri thakibi. Aro apni khan pra gari detail kuri kena etu din te pathabi de koi kena gari detail kuri dise koile ami pra etu la gari tu lagai dibole paribo. Etu bi sabi ami din te tu hoile bishi time napai. Kam kuri thaki ase. Machine hala kura ase, apni khan la call bi pick up nakuri dia bi thakibo, etu apni khan bia napabi. Morom pra ami nahuni kene etu par kuri dia tu hoile bia napabi. Hoile para ta ami bi apni khan kiman jon pra order kura ase, sob manu ke pongchai dibole try kura ase. Hoile bi main tu hoile apni khan pra gari tu hoile detail kuri kene dise koile ami sob manu lo pongchai dibole ase. Etu karne mon chutu nakuribi. Aro delivery date tu hoile apni khan opor te ase. Etu din te pathabi de, gari etu patha ase de koile apni khan laga timing te pathai dibo paribo. Etu pra morom pra apni khan pra he etu support kuri kene gari khan bi detail kuri dile bishi bhal ase. Aro piche jun pra ami video te ami number bi lagai dise, hoile bi aro bi etu moi la phone number bishi hudi thake. Etu pra moi call kuribole thakise koile, rati te call kurile bishi bhal ase. Kile din te tu ami bishi busy thake. Sob district te aro sob jaga te apni khan la bhabna hisab te pongchai dibole try kura ase. To etu karne moi busy pra kam kura ase. Morom pra ami nimite etu bear kuri dibi de koi kena moi la viewers aro ami laga customer logot moi etu request kuri ase. Aro narukhi kena apni khan lo bishi khushi pai ase. Apni khan la prarthana, apni khan la madad, apni khan laga support pra ami aji tak bishi bhal YouTube chuli ase. Aji YouTube khola tu hoile ama khan apni khan la labh ki paise, etu bi apni khan pra etu comments te likhi dibole mon ase. Ami la comments tu apni khan lo dibole mon thaka tu ami YouTube khola pra ami khan, ami pra kam ekta chutu ekta banai saise. Etu tu manu useful laga saman hobo na ki koine banai saise, aro apni khan pra viral kuri dia karne bishi khushi pai ase. Aro etu lagia manu bishi thakia karne ami etu khushi pai ase. Etu ami la labh ekta ase, aro apni khan bi ami opor te pra ekta labh pai ase koine moi akha ase. Hoile bi ami ekta ami la promise ekta tu hoile ki ase koile, ami laga YouTube family members khan, etu kiman jon pra moi lo customer kura ase, etu khan tu sob manu ke etu love share kuribole hoa karne moi hajira hisab nakuri kene apni khan logot di ase. To apni khan sob manu pra khushi pai kene loi ase koine moi mon akha kura ase. Next dusra video te aro ami try kura ase dusra la idea anibo. Etu time te bi apni khan la support lagi ase. Morom pra ami la video tu le share kuri thakibi, hodai sai thakibi, important, etu pra important video khan anibole try kuribo moi. Kiman jon pra aji moi la video last tak saise, Isor pra blessing dangor kuri dibi. Next video te log hobo, sob manu ke bye bye.